lɛaqliya-ines ad d-yas ar dagi. Ad ten-dipani kan ciṭuḥ, deux trois ans. Kerheɣ les surprises-ines. Surprise, d nekkini, d Yidir. Ah oui. Tameɣra-ines, iban. L'entrée, d nekk. Plat de résistance, la sortie, d la volonté. Installe-toi. Eh, aql-i déjà installé. Installé, fais comme chez toi. Eh, aql-i déjà chez moi. Ok, ok, tu es chez toi, presque chez toi, peut-être. Bon, il y a tout équipé, hein ? Ulac acu k-ixuṣṣen? Ah, normalement, ulac. À part la décoration, cwiya kan. Bienvenue dans mon immeuble de merde. Nekki d Yidir i yi-yawin. Ad m-d-iniɣ tidet, ɛyiɣ deg-s. Ttmenniɣ kan ad iddigaji syagi. En tout cas, toi, tu as la carte d'identité. Mais tu as beaucoup de problèmes d'identité, hein. J'ai pas compris.